Помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Дойдете, да се поклоним на Царя нашия Бог, дойдете, да се поклоним и паднем пред Христа Царя нашия Бог, дойдете, да се поклоним и паднем пред самия Христос нашия Царь и Бог. Благославяй, душо моя, Господа. Господи Боже мой, Ты еси дивно велик, със слава и величие си облечен, Ты се обличаш със светлина като с дрехи, простираш небесата като шатра, Ты градиш над водите Твоите горни чертози, правиш облаците Своя колесница, шествуваш върху ветрени криле. Ты правиш ветровете Свои ангели, огнените пламъци Свои служители. Ты си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки. Покрил си я с бездна като с дреха, води стоят на планините от Твоята заплаха, те бягат от гласа на Твоя гръм, бързо отминават, възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил. Ти си турил предел, който няма да преминат, и няма да се върнат да покрият земята. Ти прати извори в долините, между планините текат води. Поят всички полски зверове, дивите осли отоляват жаждата си, при тях обитават птици небесни, сред колоните издават глас. Ти поиш планините от своите височини, с плодовете на твоите дела се насища земята. Ти правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човека, за да произведеше земята храна и вино, което весели сърцето на човека, и дървено масло, от което блести лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които Той насади по тях. Птици си правят гнезда, елите съжилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали убежище на зайците. Той направи луната да определя времената. Слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ, през нея ходят всички горски зверове. Лъвовете рикат за плячка и искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат в своите леговища. Човек отива по делата си и по своя работа до вечерта. Колко са многобройни делата Ти, Господи! Всичко си направил, премъдрост, земята е пълна с Твои произведения. А това велико и пространно море, там има безброй влечуги, малки и големи животни. Там плават кораби, там е оня левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от Тебе чакат да им дадеш храната по време. Даваш им, приемат, отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и Ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си. Погледне към земята и тя се тресе, допре се до планините и те лимят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека Му бъде благоприятна моята песен, ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата Ти, Господи! Всичко си направил, премъдрост. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего. Внегда воззвахти ми к Тебе, услыши услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею жертва вечерняя. Услыши мя, Господи. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть, ким и похвалими венци. Ныне составим ликование честней празднице Твоего принесения, иерарше, духовно празднующе молимся, молимся благоверному Царю, победителю ная враги, и даровати Тебе во тепло молитвенника, ко Владыце стяжахом подающаго мироведию милость. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе, душа моя, слову Твоему упова душа моя на Господа, ким и похвалими добротами воспоим во архиереях славнаго и в вере великаго, и в пеленах доброрассуднаго, во учении языка сладкаго, учением церковь обогаща святителя Илариона, егоже венци венчает Христос Бог наш, имеяй велию милость. Слава глашести. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Архиереев похвалу, священников всех украшение, к Богомолитвенника непрестаннаго, источника чудес преизобильна, днесь любовию сошедшеся медлинсти и народи, иерарха Илариона похвалим, честныя мощи отстояще, благодарныя гласы Тому приносим глаголюще: Радуйся, архиерей Иларионе, светильниче светлый, зари изрядное достояние царя и люди, оньже непрестанно Христу молися, мирно жити даровати, да вси честное Твое пренесение любовию почитаем и молимся, моли спастися душам нашим. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Прейде всезаконная благодати пришедши, якоже Бог купина несгораше опаляема, тако Дева родила еси, и Дева пребила еси, вместо столпа огненнаго праведное возсия солнце, вместо Моисея Христос. Спасение душ наших. Тихий, святый, славный, безсмертнаго Отца Небеснаго, святаго блаженнаго Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний, поем Отца, Сына и Святаго Духа Бога, достоин еси во вся времена петь быти гласы преподобными: Сыне Божий, живот даяй, темже мир Тя славим. Боже, заступник мой еси Ты, и милость Твоя предварит мя, изми мя от враг моих, Боже, от востающих на мя избави мя. Боже, заступник мой еси Ты, и милость Твоя предварит мя. Боже, заступник мой еси Ты, и милость Твоя предварит мя. Аминь. Сподоби ни, Господи, през тая вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците наи, хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете Ти не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Христово старословесных овец на златце благочестия добре опасал еси, иерарше, темже и по преставлении церковных твоих чад не оставляй, но посещай и Святей Троице соархиереи предстоя, моли спасти вся честное Твое пренесение любовию почитающия, Иларионе прехвале. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Град освятися, народи благословишася, церковь первородных Духом ликомствует, пренесение честных Твоих мощей, иерарше Иларионе, с людми зовущи: Ты моя крепость и утверждение, Ты моя доброта, и Ты Тобою хвалюся, молися спасти вся любовию всемирное Твое пренесение присно славящия. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Безневестная Дево, яже Бога неизреченно заченши плотию, Мати Бога Вышняго, Твоих рабов молби приими, Всенепорочная, всем подающи очищение прегрешений, ныне нашия моления приемлющи, моли спастися всем нам. Сега посещаващ Твоя раб, Владыко, според думата Си с миром. Защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците, слава на Твоя народ Израиля. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертный, помилуй нас. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертный, помилуй нас. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи нашия, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Чудо явися всеизвещания, ныне возсиял еси, добродетелей Божиих, монашествующих лики опасал еси, архиерейская седалища исчистил еси, еретическаго же нападания не усомнився, Церкви Христови воздвигал еси, преподобне Иларионе, умерл яко спя, тело же твое цело и нетленно соблюдено бысть, и подает целби болящим от различных недуг, и демоны прогоняет. Сего ради молим тя, моли спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Слез твоих теченьми пустыни бесплодныя возделал еси, Иже из глубины воздыханьми во 100 трудов оплодоносил еси, и был еси светильник вселенней сия чудеси. Иларионе, Отче наш, моли Христа Бога спастися душам нашим. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вся паче смысла вся преславная Твоя, Богородице, таинства чистоте запечатанной и девство хранимо, Мати, позналася еси неложна Бога рочи истиннаго, того моли спастися душам нашим.